Oh, maayong adlaw kanatong tanan mga idol. Dira mga idol. Nipahuway ko rin daplin mga idol. Diri ko sa mga mabugnaw nga rapit. Pabugnaw sa ko rin mga idol, mga kakahuyan-kahuyan. Mun inita man sa panahon, no? Dira mga idol. Katalantaw sa ko rin mga view ba para malingaw na itong matag lantaw-lantaw mga lagyo bito nga rapit no. Ano mga idol, bugnaw din na pero gahatod ko mga idol. Gahatod ko sa kan diri sa among so sa kumpares gahatod ko sa ilaha. Sakir kulong-kulong. Huway ko kadot mga idol ay. Mo ning lugar nga gian mingaw kay dapit ba punya bugnaw. Murag bugnaw kay itong utok. No? Dara mga idol. Adto na ko mga idol ay. Bye-bye mga idol, maayong adlaw kanatong tanan. Bye-bye.